Үүммүт үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэр, учууталлар, төрөппүттэр уонна убаастабыллаах ыалдьыттар! Бүгүн биһиги гимназиябыт чуораана түмүктүүр уруокпутугар ыҥырда. Оҕолор бэлиэ ленталарын кэтэн уруокка бэлэмнэр. Үөрүүлээх уруокпутун аһарыгар көрдөһөбүт тапталлаах гимназиябыт директорыттан Валентина Семеновна Пермяковаттан. Саамай долгутуулаах, күүтүүлээх, тиһэх чуораан күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн биһиги быйылгы 2020 сыллааҕы хүрбэ ахсыс выпуск выпускниктарын уонна төрөппүттэрбитин, учууталлары барыгытын итиитик истинник ис сүрэхтэн долгуйан туран эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Мааҕын икки чаастан бу торжественнай чаастааммыт, онтон 11 саа кылаас кылаас чааһыгар, онтон бу 11 бу кылаас кылаас чааһыгар Сүрдээх долгуйан киһи долгуйар долгуйар түгэннэрэ буола тураллар. Наһаа истиҥ иһирэх көрсүһүүлэр. Бэйэ-бэйэбитин көрсүбэтэхпит да ыраатта, икки аҥар ый буолла. Мин буоллаҕына бу гимназиябар олоробун. Утары Николай Константинович миигин буоттан бары билэр фойебыт бытта. Аха, утары буоллаҕына Николай Константиновичпыт портрета турар, оннук утары көрөн олороммун бастакы торжественнай чааска бүтэһигэр наһаа долгуйаммын олох хараҕым уута сүүрдэ. Бу уһулуччу долгутуулаах бүгүн тиһэх чуораан. Биһиги оттон оҕолорбутугар эһиэхэ саамай эрэлбит диэн туох баар тургутуулары, туох баар экзаменнары барытын ситиһиилээхтик туттараҥҥыт, баҕарар үөрэххитигэр киириэхтэрэ диэн олох киҥ эрэллээхпит. Уонна туох баар ыарахаттары, туох баар олоххутугар көстөр, көрсөр тургутуктары барытын бэйэҕит күүскүтүгэр эрэнэҥҥит, бэйэҕит чугас дьоҥҥутугар тирэҕирэҥҥит, эһиги саамай чугас тирэххит, саамай чугас дьонноргут эһи төрөппүттэргит, ийэлэргит, аҕаларгыт, эбээлэргит, эһээлэргит буолаллар. Онон эрэллээхтик иннин диэки баран иһин, иннин диэки дьулуруйан иһин диэн баҕа санаабытын барыбыт аатыттан этиэхпин баҕарабын. Бу быйылгы эһиги выпусктар оттон төрдүс чиэппэргэ хаамай эппиэтинэстээх чиэппэргэ эһиги курдук бэйэлэрин төрөппүттэрин, ийэлэрин, аҕаларын кытта чугастык алтыһан, истиҥ иһирэхтик кэпсэтэн, 11 кылааһы бүтэрэн эрэр оҕолор арааһа аҕыйахтара буолуо. Быйыл уһулуччу сыл буолла. Онон биһиги эһиэхэ баҕарыа этибит. Туох баар баҕа санааҕыт барыта туоллун. Эһиги иннигитигэр саамай эппиэтинэстээх түгэн үүнэн кэллэ. Уонна оттон бу оскуоланы бүтэрэргитигэр чорботон туран этиэхпин баҕарабын, эһиги бу хаамай хүрбү биирис үйэҕэ сайдыылаах үйэҕэ эһиги киирбит үөрэххитин бүтэрэн 5-6 сылынан үөрэххитин бүтэрэргитигэр биһиги дойдубутугар, республикабытыгар сайдыылаах олоҕу түстүүр үлэһит дьон буолан тахсаҕыт. Биһиги республикабыт инникитин саамай сайдыылаах олоххо хайдах эрэллээхтик үктэнэрин эһиги оҥороҕут. Онон эһиэхэ эрэлбит улахан, туох баар гимназияҕа ылбыт билиигитин туһанан, иннигит диэки үрдүккэ дабайан ситиһиилээх, ситиһиилээх дьон буолуоххут диэн баҕа санаабытын этэбит. Эһиги бэйэҕит олоххут бэйэҕит илиигитигэр. Эһиги инникигит ыраас, сырдык, киэҥ, онон эрэллээхтик иннин диэки айаннаан иһин. Хаһан даҕаны үөрэммит оскуолаҕытын, учууталларгытын умнуман, оскуола, оскуолабытын, гимназиябытын үрдүктүк ааттата сылдьын. Уонна куруук биһиги эһигини күүтэбит. Биһиэхэ кэлэн ситиһиилэргитин, биһиэхэ кэлэн кыайыыларгытын, биһиэхэ кэлэн олоххутугар туох үтүө түгэннэр буолбуттарын кэлэн кэпсииргитин күүтэбит. Махтал, Валентина Семеновна. Биһиэхэ бүгүн онлайн класс класспыт чааһыгар кыттыһа олороллор биһини кытта үөрэнэн атын сиргэ тиийбит оҕолорбут. Арылхан Тихоновы экраҥҥа көрөбүт. Эҕэрдэ, Арылхан. Здравствуйте. Махтал, оҕолоргун умнубаккаҕын киирэн биһини кытта бырааһынньыктыы олороргор. Пока экраҥҥа уонна атыттарбыт көстө иликтэр баҕар холбоһуохтара диэн эрэнэбин. Салҕыыбыт. Оҕолорбут үөрэхтэрин күннээҕи гимназия олохторун бэрийэр сааһылыыр сүбэһиттэрбит Тамара Владимировна уонна Анна Константиновна кэс тылларын истиэҕин билигин. Күндү үөрэнээччилэрбит, бүгүн биһиэхэ туох да наһаа ураты күн эһиэхэ. Бүгүн эһиэхэ хаамай бүтэһик уонна биллэн турар бу отутус чыһылаҕа киэһэ биэс чааска хаамай бүтэһик чахчы звонок именно эһиэхэ эрэ ананар диэн. Биһиги быйыл сайыны быһа дьэ бииргэ үлэлиэхпит. От ыйыгар, атырдьах ыйыгар биһиги экзаменнарбыт буолаллар. Ону барытын мин салайан ыытыаҕым. Инньэ гынан эһиэхэ онтон ити бары даҕаны баҕаралларын курдук, эһиги баҕараргыт курдук туох да наһаа үрдүк ситиһиилэри, экзаменнаргытын этэҥҥэ туттараргытыгар баҕарабыт. Уонна сылын аайы биһиги мэлдьи саныыбыт, наһаа да үчүгэй хаама үчүгэй кылааспыт бүтэрэн эрэр диэн дии. Мэлдьи хаама маннык үчүгэй оҕолор биһиэхэ өссө кэлиэхтэрэ дуо диэн. Сыл аайы хайдаар учууталларга оннук хатыланар. Инньэ гынан биһиги бу эһиги дьылҕаҕытыгар кыттыспыппытыттан, үөрэппиппититтэн туохтан наһаа үөрэбит, долгуйабыт уонна наһаа улаханнык эрэнэбит. Онон мин оттон география учуутала буоларым быһыытынан маннык диэн кылгастык баҕа санаабын эмиэ этиэхпин баҕарабын. Пусть ваш путь по карте жизни будет счастливым и успешным. Дорога не заведет в непролазные джунгли и топкие болота. Желаем широты улыбки и долготы жизни. Путешествуйте не только в виртуальных, но реальных, веселых, незабываемых мирах. Спускайте в самые холодные морские глубины и взбирайтесь на заоблачные горные высоты. Пусть география вашей жизни состояла только из пиков славы, горы успеха, мысов счастья и удачи, озеро вдохновения, вулкан радости, остров везения и океан удачи, водопад надежды, просторные степи радости, возвышенностей веселья, равнин здоровья и семьи. Школа – это место, так, где каждого из вас есть вот такое особое место. Каждый из вас неповторим, каждый из вас особенный. Поэтому мы всех вас будем всегда ждать, мы всех вас любим, и мы всех вас радостно здесь в школе встретим. Добрый путь, наши выпускники. Махтал, Тамара Владимировна. Тыл халқы барар Анна Константиновнаҕа биһиги үөрэнэр расписаниебытын сааһылааһыҥҥа бэрт элбэх үлэни көрүстэ. Ол да буоллар онус кылаастан саҕалаан икки кылааһы группаларга хайытан үөрэтэрбитигэр условиябытын тэрийбит Анна Константиновнабытын дьэкэтэһэбит. Күндү выпускниктар, төрөппүттэр, учууталлар, иһиллэр да? Иһиллэр. Эһигитини бу үөрүүлээх, долгутуулаах күҥҥүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Күндү выпускниктар иһиэхэҕэ инникитигэр олох киэҥ аартыга арыллаары турар. Маҥнайгы кылаастан үөрэппит учууталларгыт, төрөппүттэргит көрөн-истэн, иитэн, такайан, үөрэтэн, үтүө дьон буоларгытыгар сыраларын уурдулар. Ылбыт билиигитин, үөрэххитин сөпкө туһанаҥҥыт, салгыы сайдан, дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө үтүөтүк сыһыаннаһан, сиэрдээхтик сыһыаннаһан, дьон хайҕалыгар инникигэ инники күөҥҥэ сылдьын диэн баҕа санаабын этэбин. Үөрэммит оскуолаҕа тэһитини куруук кэтэһиэҕэ, учууталларгыт бары кэтэһиэхпит, үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Уонна гимназия аана эһиэхэҕэ куруук аһаҕас. Уонна бары бииргэ буолуоххайыҥ, түмсүүлээх буолуоххайыҥ диэхпин баҕарабын. Республика инники сайдыытыгар туһалаах дьон буолан тахсын диэн алгыахпын баҕарабын. Өссө биирдэ тиһэх чуораан күнүнэн итиитик, истинник эҕэрдэлиибин. Махтал. Иннибитигэр өссө экзаменнарбыт бааллар. Онон Анна Константиновна биһи олох чугас биһиини арыаллыыр киһибит буоларгынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Үлэн өссө төбүтэ илик, оҕолор хайдах экзамеҥҥа киирэллэрэ тахсаллара барыта эн илиинэн ааһара буолуо диэммит күүтэбит. Гимназист үрдүк аатын сүгүөххүтүттэн оҕолор эһиги элбэх общественнай үлэлэргэ кыттан кэллигит. Онон үөрүүлээх күҥҥүтүн үллэстэллэр, солбуйа, сайыһа хаалар балыс табаарыстаргыт. Детское движение үрдэл активистара. Күндү выпускниктар, биһиги Үрдэл оҕо биир сомоҕо хамсааһынын лидердара бу кэрэ мунуллубат күҥҥүтүнэн итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Баҕары этэбит, бу арыллаары турар олох саҥа кэрчигэр Өссө элбэх билиини баһылаан туһа дьоно буолун. Элбэх умнуллубат түгэннэри, араас интэриэһинэй билсиһиилэри. Гимназиябытын, бииргэ үөрэммит оҕолоргутун, учууталларгытын өйдүү-саныы сылдьын. Олоххутугар күн уота наар сыдьаай сырыттын. Өссө улахан ситиһиилэри. Уонна наар олоххут тухары үрдүктэн үрдүккэ, сырдыктан сырдыкка талаһын. Күндү оҕолор, эһитини бу кэрэ күнүтүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибин. Эһиги оҕо сааскыт гимназияны кытта ыкса ситимнээх, элбэх доҕоттордоох, киэҥ билиилээх, үгүс сатабыллаах дьон буола улааттыгыт. Бииргэ төрөөбүт оҕолоргутун, табаарыстаргытын, учууталларгытын уонна тапталлаах оскуолаҕытын наар ахта-саныы сылдьын. Талааҥҥыт арылла турдун, билиигит кэҥии турдун, туруоруммут сыалгытын наар ситиһэн иһин. Уонна ханна даҕаны, хаһан даҕаны гимназияҕа таатын түһэн биэриэ суоххут диэн бүк эрэнэбин. Алтан чуораан алгыһынан үтүө күммүт бүгүн үүннэ. Үөрэх кэмэ бүтэ охсон, үөрэр, көтөр күммүт кэллэ диэн тураммыт арыйыаҕын оҕолорбут оскуолатааҕы сылларын бастакы сирэйин. Бу тураллар кырачаан, уҥа-хаҥас көрбүт уолаттар уонна кыргыттар. Бастакы билии уруоктарын ылбыт маҥнайгы учууталларынаан Ирина Егоровналыын. Уон сыл анараа өттүгэр хайдах суруксуттар эбиттэрий? Ирина Егоровна архивыттан ылан үс үлэни көрүөҕүн. Бу номердаммыт үлэлэр кимнээх үлэлэрэ буолалларый? Автордар баҕар билиэхтэрэ. Диктант суруйуу уонна ахсаан уруогун контрольнай үлэлэри көстөр. Үһүс номердаах, алтыс номердаах уонна уон тохсус номердаах үлэлэр. Оҕолор уонна төрөппүттэр көрөн олорон баҕар оҕолорбут площадьдарын санааҥҥыт ахтан санаан ылыаххыт. Начальнай кылааска оҕолорбут хайдах уруйаллар этэй? Буочардара хайдах этэй? Ону көрөҥҥүт таайа сатыыргытын диэн, таайа сатаан диэммин ыҥырабын. Өр кэтэһиннэрбэт баҕаттан мин манна сразу этиэхпин баҕарабын бу 16 номердаах Алгыс Багынанов үлэтэ көстөр. Алтыс номердаах Вика Петрова үлэтэ көстөр. Уонна үһүс номерга Лена Протопопова тетради көстөн ааста. Үһүс кылааска тахсыыга Мария Владимировна көрсүбүтэ. Бүгүн биһиги ыҥырыылаах ыалдьыппытынан биһи уруокпутугар кэлэн олорор. Онон тылы биэрэбит Мария Владимировнаҕа. Дьэ, үтүө күнүнэн күндү оҕолорум! Бу оскуоланы бүтэрэр күҥҥүт үүнэн кэлбитинэн ис сүрэхпиттэн үөрэн уонна долгуйан тураммын барыгытын олох эҕэрдэлиибин. Төрөппүттэрбин эмиэ бу оҕолоргут биир бэлиэ түгэннэрэ, олохторугар биир суолталаах түгэннэрэ үүммүтүнэн эмиэ бары төрөппүттэр долгуйа олорор буолуохтаахтар. Онон оҕолорбор уонна инники экзаменнэргитин ситиһиилээхтик туттараҥҥыт, талбыт идэҕитигэр эрэллээхтик үктэнэргитигэр баҕарабын. Сөп уонна дьэ оскуола сыллара хаһан да эргийбэт. Иһиги бу күнтэн ыла оскуола үөрэнээччилэрэ буолан бүттүгүт. Хаһан даҕаны оскуола уруоктара иһиэхэ хатыламматтар. Онон бүтэһик ахсаан уруогар ыҥырабын. Иһиэхэ э, клетка лиис бэлэмнээрин диэбитим дии баар да? Суох да? Аха, сөп. Чи кимиэхэ баар, кимиэхэ суох саҕалыаххайын сөп. Билигин буоллаҕына саамай бүтэһик ахсаан уруогар ыҥырабыт. Эһиги хаһан даҕаны билигин маннык тэтэрээккэ суруйуоххут суоҕа. Аны маннык түгэн эһиэхэ хаһан даҕаны үүммэт. Онон тэтэрээттэрбитин бука бары арыйдыбыт. Уонна бүгүҥҥү чыһылабытын суруйдубут. Бүгүн ыам ыйын 30 күнэ. 20 сыл кылааска үлэ. Иһиэхэ ким даҕаны итинник кылааска үлэ диэн аны ким да ник саҥарбат. Икки клетканы аллараа түстүбүт. Поляттан 11 клетканы уҥа диэки, уҥабытын хаҥаспытын үчүгэйдик билэн олоробут. Уҥа диэки 11 клетканы бардыбыт. Сөп кыһылынан ручкабытынан точкабытын бэлиэтээтибит. Сөп түргэн баайтык оҥоробут. Икки клетканы өссө уҥа диэки бардыбыт. Точкабытыттан икки клетка уҥа диэки таттыбыт. Аллараа икки клетка түстүбүт. Уҥа диэки икки клетка бардыбыт, аллараа икки клетка түстүбүт, уҥа диэки икки клетка бардыбыт, биэс клетка аллараа түстүбүт, түөрт клетка хаҥас диэки бардыбыт, хаҥас, аллараа икки клетка, уҥа диэки 11 клетканы таттыбыт, Уҥа диэки 11 клетка. Дьэ уонна аллара икки клетканы түстүбүт. Хаҥас диэки икки клетка. Аллара икки клетка түстүбүт. Хаҥас диэки икки клетка. Аллара үс клетка. Хаҥас диэки 15 клетка. Хаҥас диэки 15 клетка, үөһэ үс клетка, үөһэ таҕыстыбыт. Үс клетка, хаҥас диэки икки клетка, үөһэ икки клетка. Дьэ уонна өссө икки клетканы хаҥас диэки бардыбыт. Үөһэ икки клетка таҕыстыбыт. Уонна уҥа диэки 11 клетканы тардан бистибит. Үөһэ 11 клетканы точкабытыгар диэри тахсабыт. Кимиэхэ таҕыста? Дьэ манан бүтэр. Сөп ким эмит экраҥҥа көрдөр эрэ кимиэхэ эмит таҕыста да? Сөп, Элэҕэ тахсыбыт быһыылаах. Дьэрэ Эля туох таҕыста эйиэхэ хайа эрэ? Тимурга эмиэ тахсыбыт быһыылаах. Сөп. Иһиэхэ барыгытыгар хараабыл тахсыбыт буолуохтаах оҕолор. Хараабыл тахс биһиэхэ бу бэлиэ символ буолар. Дьэ иһи билигин оскуолаҕытыттан устан бараҕыт. Салгыы олох киэҥ аартыгар бу хараабылгыт иһиэнэ олох иҥнибэккэ ханна даҕаны халыйбакка бу туохтара парустара олох иннин хоту эрэллээхтик бигэтик айаннаатын диэммин баҕарабын һэ уонна дьэ билигин кыратык начальнай кылааска түспэ хаартыскаларбытын көрүөххэ экраҥҥа көстөр да көстөр сөп мин эһигини үһүс кылаастан үһүс кылааска уонна төрдүс кылааска үөрэппитим дии Сөп, онно биһиэхэ элбэх умнуллубат түгэннэр, араас бэһиэлэй даҕаны, кыратык хомолтолоох даҕаны үөрүүлээх түгэннэр элбэхтэр этэ. Айылҕаҕа сылдьыбыппыт, Таатта Чөркөөҕөр баран кэлбиппит. Билигин санаатахха, мин Таатта Чөркөөҕөр билигин олох биир да оҕону илдьэ барыам суоҕа этэ. Наһаа рискованнайдык бара сылдьыбыт эбиппит дии саныыбын билигин. Төрөппүттэр наһаа даҕаны эрэнэнэр ыыппыттар эбит дии саныыбын. Уонна аты наһаа үчүгэй умнуллубат түгэннэр буолбуттара. Сөп. Уонна буоллаҕына бу ол Тааттаҕа бара сылдьан бараммыт бу туох туруорбуппут дии барыахпыт иннинэ да дуу Ойуунскай айымньыларынан оҕо куйуурдуу турара Этэ дуу эбэтэ элбэх тугу холбоотубут этэ дуу? Айымньыларынан бу спектакль курдук көрдөрбүппүт. Аха, сөп. Бу ханна сылдьарбытын ким эмит өйдүүр да? Музей. По-моему, бабочкалар кинилэригэр да? Вот, бабочкалар, аха, бабочкалар выставкалара буолбута дии, онно дьыбыппыт. Сөп. Маннык курдук икки сыл түргэн баҕайытык уонна умнуллубаттык ааспыттара. Дьэ уонна билигин түргэн баҕайытык истиэххэйин. Сөп. Мин былаа билигин олох эһигини кытта кэпсэппэтэҕим, көрсүбэтэҕим наһаа ыраатта. Ханнык үөрэххэ киирээри сылдьаргытын даҕаны үчүгэйдик билбэппин. Ол эрээри эһиги төрдүс кылааһы бүтэрэргитигэр биһиэхэ маннык өйдөбүнньүк хаалларбыккыт. Ким улаатан баран туох буолуон баҕарарый диэн. Чэ билигин истиэххэ. Сорох оҕолор киэнэ суох. Сөп. Оля, Оля Тартакынова, баһаалыста, билигин аҕыйах оҕоттон ыйытыам. Һэ, бириэмэни бараба курдук. Оля, билигин эн ханнык үөрэххэ бараары сылдьаҕыный? Мин билигин на дизайнера барыахпын баҕарабын. Вот, ол атта төрдүс кылаастан улаханнык баҕата халбаҥнаабатах эбит. Аха. Ким биир туох эбит дии, Оля? Оннук же тугунан направлениенан баран эрэр эбиккин. Эле, баһаалыста түргэн баҕайытык этиэн да. Мин быраас Клара Дьон. Сөп, чэстиэххэ. Сөп, Эле була суруйааччы буолуон баҕарабын диэбит эбит төрдүс кылааска. Э? Туяра. Мин билигин экономист өттүгэр барыахпын баҕарабын. Ааха, экономическай дьэрэ билигин. Английский язык учтала. Настя. Настя билигин туох баҕалаах? Мин авиадиспетчер буолаары сылдьабын. Туох? Авиадиспетчер. Ааха, архитектор диэбиккин дии манна. Сөп, Тимур? Ээ да. Аха. Сөп. Бу Тимур була быраас буолуохпун баҕарабын диэбитэ. Хэп, Арина буллаҕына билигин атын оскуолаҕа көспүт эбит дии. Кини була банкир буолуохпун баҕарабын, элбэх хаччыны ааҕыахпын баҕарабын диэбитэ. Сөп. Павел буллаҕына военнай буолуохпун баҕарабын диэбитэ. Военнай, хэп. Главное дьоннору защищайдыыр үһү уонна террористары тутар үһү. Павел, сөп. Күөрэгэй ырыаһыт буолуохпун баҕарабын диэбитэ уонна бар дьоннор бары үтүө санаалаах буоллуннар диэбитэ. Манна үчүгэйдик звуга иһиллибэт да мин холботохпуна. Видео звуктара иһиллибэт. Сөп. Сөп. Лена буллаҕына, Лена туох диэтэтэй? Дизайнер буолуохпун баҕарабын диэбитэ. Ганя буллаҕына быраас, быраас буолуом диир. Тохтоо эрэ албыннаатым дуу. Аһаа, быраас буолуохпун баҕарабын, өссө кини иккис туохтаах туохтаах дииллэрий выбордаах маннык быраас эрэ буолбатах, оннук буолбатахпына диэннээх, буолбатахпына худуоһунньук даҕаны буолуом диэбит курдук э. Талбаана буллаҕына, Талбаана учуутал буолуохпун баҕарабын диэбитэ. Учуутал Никита строитель Итил элбэх үрдүк дьиэлэри тутуом этэ диэбитэ. Ким Таня буллаҕына Таня туох диэтэтэй ырыаһыт диэтэ дуу? Куолаһа кыра баҕайытык иһиллэр, ону Таня эрэ киэн үчүгэйдик истибэппин. Ким буллаҕа Слава математиканы жестко өһөбүлүүбүн, Ол иһин былаана туох диэтэ, экономист диэтэ дуу, чэ итинник туох банкир банкир буолуохпун баҕарабын, хаччыны ааҕар диир эмиэ сөп. Сөп. Настя хирург, Настя была хирург буолар. Ким Вадим эмиэ строитель. Үрдүк үчүгэй дьиэлэри тутуохпун баҕарабын диир эмиэ. Ким была Саина туох диэбитэ стилист стилист буолуом этэ диир һэ стилист Артем былаана быраас буолуом этэ дьоҥҥо көмөлөһөр буолуом этэ диир сөп Единственно Артем эрэ нууччалыы хаҥарар манна. Сөп, Милена буллаҕына үчүгэйдик быһаарымапка сылдьабын диэбитэ. Алгыс буллаҕына Алгыс врач диир эмиэ врач. Быраас буолуохтарын баҕарар оҕолор наһаа элбэхтэр. Дьэ бу Вика буллаҕына наһаа үчүгэйдик зоолог эбэтэр ветеринар буолуохпун баҕарабын диир. Олох точно быһаарым Вика кыра сылдьан наһаа кыыллары сөбүлүүр курдук этэ, наар кыыллары уруһуйдуур игин. Банкир буолуохпун баҕарабын дьэ увереннайдык эттэ дуолан, арааһа буолара буолуо. Ираида была дизайнер работа дизайнерскай директор буолабын диир. Директордаах эбэһээт. Коля Влана журналист буолуохпун баҕарабын диэбитэ. Ааха. Бессонов Евдоким экономист буолуохпун баҕарабын, элбэх экономистар элбэх хаччылаах буолаллар диэбитэ. Унаров Айтал. Физик учуонай буолуохпун баҕарабын диир Айтал. Арааһа онтукайын тута сылдьар быһыылаахтаа билиҥҥээҥҥи диэри. Мм. Петя ровно бу бириэмэҕэ илиитэ тосто сылдьыбыта. Петя буллаҕына учууталларбар махтаныам этэ, күүстэрин-уохтарын биэрбиттэрин иһин диэни истэн бараммын мин олох наһаа хайаатым. Күллүм уонна наһаа элбэх сорох уолаттарга энергия кырдьык наһаа барааччы, саамай бу Петя элбэх замечание ылар курдук этэ начальнайга уонна олох дьэ учууталлар күүстэрин-уохтарын биэрбиттэригэр махтанабын дии-дии олох саамай серьезнайдык туттан туран саҥара турар. Арылхан. Арылхан былаана Саха сир ээ президент буолуохпун баҕарабын диир. Олох бу Арылхан эппитэ билигин да миэхэ кулгаахпар баар, арааһа олох президент буолуохтааххын быһылаах. Саамай олох бу уһулууга өйдөөн хаалбытым бу Арылхан президент буолуохпун баҕарабын диэбит. Уонна олох Сахам сиригэр туһалаах киһи буолуом этэ диэн өссө бүтэһигэр инник диэн бигэргэппитэ. Сөп. Ол, ол аата дьэ Сахан сиригэр кэлэҥҥин Сахан сирин сайыннарыахтааххын диэн. Сөп. Манна хомойуох иһин сорох оҕолор уһуохтар этэ быһыылаах, ол иһин сорох оҕолор бу туох видео баарынан укту. Чэ уонна бу талбыт идэҕитин олох хайаан, баһылаан уонна экзаменнэргитин наһаа үчүгэйдик туттарын, диэммин отон баҕа санаабын этэр эрэ буоллаҕым дии. Барыта дьылҕаҕыт бэйэҕит илиигититтэн тутулуктаах. Онон бу эппиэтинэстээх күннэр үүнэн кэлбиттэринэн бэйэҕитин өйгүтүн-санааҕытын сааһыланаҥҥыт бу аҕыйах ыйы ыйга туох баар 11 сылы быһа оскуолаҕа билбит билиигитин, мунньуммут кыаххытын толору туһанар курдук гына дьаһанын диэн этэбин уонна оҕолорбор баҕарыам этэ сахалыы сиэрдээх майгылаах, дьоҥҥо элэккэй сыһыаннаах, киэҥ холку көҕүстээх, уһун куйаар санаалаах, бэйэҕэ эрэллээх, бар дьоҥҥо туһалаах, үгүс үтүө дьоҕурдаах, дьоһун мааны дьон буолан Сахаҕыт сирин аатырдаргытыгар, чугас дьоҥҥутун куруутун үөрдэ сылдьаргытыгар баҕарабын. Уонна аныгыскы көрсүөххэ диэри диэн отон баҕа санаабын этэбин. Хаһан эмит көрсүөхпүт диэн. Хаһан эмит көрсүөхпүт диэбитим ыраатта даҕаны баччааҥҥа диэри көрсө иликпит, Арылхан соторутааҥҥыта диэри барыар диэри наар суруйар этэ хаһан көрсөбүтүй диэн. Хаһан эмит көрсүөхпүт диэн. Дьэ онон мин манан бүтэбин. Сөп, Мария Владимировна махтал, наһаа үчүгэй ахтыыны оҥорбуккар. Биһиэхэ быйыл ити наһаа элбэх медик буолуохпут диэн оҕолортон түөрт оҕо медик буолаары сылдьар. Бэлэмнэнэ сылдьаллар. Медицина өттүнэн бараарылар. Ол туһунан бүгүн учууталлартан эмиэ истиэхпит. Эппит оҕолорбутун ити көрөн олорон Арылхантан кыратык ыйытыахпын баҕардым. Арылхан президент буолуохпун баҕарабын диэбит. Билигин кини ити дьоннорун кытта көһөн омук сиригэр олорор. Эмиэ оскуоланы бүтэриэхтээх, английскай тылы баһылаан эрэр буолуохтаах, маны таһынан казах тылын үөрэтэ сылдьар. Кыратык олох кылгастык дьэ оҕо ааспыттан баҕа санаан эйиэхэ туох биэрбитэй уонна туох диэки хайа диэки иһин салайан биэрбитэй оҕо баҕа санаан. Ага, так. Здравствуйте всем. Бырааһынньыгытынан барабын. Оттон мин кыра этахпытын дьиҥнээхтии президент буолуохпун баҕарар этим, потому что Маны Хэри иин истэр этим. Маны дьоннор итириктэр көрөмүн туора дии саныыр этим типа. Мин президент буоллахпына уже Хэри хоп дии саныыр этим короче. Дьоннор өлөн бүтүөхтэрэ дии саныыр этим короче. И никуда типа детский мечта кудук баар кыратахпына. Потом уже төрдүс, үһүс иин класс кэнтэн уже маны хайаабытым было желанием уже бүтэн хаалбыт. Блин, мин кимэп диэн туохха поступайдыыбын Алматыга. Буолан бу же куоракка уже куоракка поступайдыыбын. Заявление уже вербитим, оно уже на неделю уже этих на менеджмента. Не круто. А так в президенте им было желание. Просто детское желание курдук хаал Сөп, махтал. Дьэ, үөрэхтэнэн, дипломнанан үлэһит киһи буолаҥҥын баҕар төннөн кэлэҥҥин дойдубар кырдьык туһалаах киһи буолуон диэммит кэтэһэбит. Атын оскуолаттан кэлэн биһиги холбоспут оҕолор наһаа хомойуман. Мин бүгүн Розалия Ивановна диэн бастакы учууталтан эҕэрдэ сурук тутан олоробун. Ким учуутала буоларый оҕолор? Розалия Егоровна диэн ааттаах учуутал биһиги биир оҕобутун бастакы кылааска киирэригэр көрсүбүтэ. Ким учууталый? Ай, Амелия учуутала. Гэр Амелия, эйиэхэ сюрприз учууталын эҕэрдэ сурук ыытта. Көрүөххэйин. 11 лет назад я взяла первый класс. В этом классе была такая маленькая, красивая девочка Амелия. Она была такая изящная, спортивная. Она очень хорошо танцевала, пела. и декламировала стихи. Родители тоже были очень активные. Вот сколько лет я работаю, я постоянно вспоминаю тебя. Когда ты ушла в другую школу, нам да, тебя не хватало. Я желаю тебе, Амелия, чтобы ты выбрала нужную себе профессию и закончила институт с отличием. Успехов тебе! Махтал. Дети курдук түөрт сыллааһа охсон ыччаттарбыт бэһис кылааска тиийдилэр. Бу кэрдиискэ оо диирбин көҥүллээн баһаалыста. Бэҕэһээ эрэ курдук этэ, актовай залга киирэн кырачаан оҕолору Мария Владимировна илииттэн илиигэ туттарбыта. Араас предметтэри, саҥа учууталлары көрсөн, олохторо билиилэрэ өссө кэҥээн барбыта. Атыҥыраабакка көрсүбүт уруоктара төрөөбүт тыл уонна төрөөбүт литературата буолуо диэн сэрэйиллэр. Онон Капитолина Семеновна уруогар ыалдьыттаан ааһыаххайын. Үтүө күнүнэн! Кылааска киирэн уруокпутун хайдах саҕалааччыбытый? Дьэрэ оҕолор, туох диэн хаҕалааччыгытын баһаалыста микрофоҥҥутун холбоон этин. Үс саха төрүөҕэр, үөрүүлээх күнүгэр, мин ырыам ылланыа, мин аатым ааттаныа. Ким хоонун быһа тардан ааҕааччыбытый? Кини кимий? Ойуунскай Сөп, эппиэттээн иһэбит оҕолор сразу. Араһа Ойуунский баһылаах. Улуу киһибит Платон Алексеевич Ойуунускай суруйааччы, поэт, общественный деятель, учуонай. Хас биирдии эппит тыла, этиитэ үүнэр көлүөнэҕэ, ыччакка тиийэ диэн эрэнэбит. Онтон олох аартыгар дьикти саастаахтар диэн өйтөн суруйууну суруйбуккут. Ханнык айымньыны кытта тэҥнээн ырыппыккытый? Дьикти саас. Дьикти аастан быһа тардан ааҕарбыт буолуоҕулар инньэ да. Өйтөн хоруйуттан. Тиэрэ истиэххэйин. Кинигэни көрдөрөбүн. Василий Семенович Яковлев-Далан дьикти саас сэһэнтэн быһа тардан аахпыппыт дии. Ол иһин өйтөн суруйуһуттарбытын. Биир эмит оҕо онтон саамай чаҕылхай этиитин быһа тардан ааҕыа дуо? Баһаалыста. Далан дьикти саас сэһэнигэр главнай герой атыттартан уратыта диэн мэлдьи билиигэ-көрүүгэ, кэрэҕэ, сырдыкка тардыһыыта Сэбиэскэй кэм уонна аныгы кэм олус да уратылаахтар, гынан баран ыччат проблемалара мэлдьи баар буолуохтара. Икки саас оҕолоро уонна биһиги улахан олоххо киирээри куттанабыт уонна долгуйабыт. Санааҕытын этиҥ. Олох киэҥ аартыгар үктэнэн эрэҕит. Бэйэҕит баҕа санааҕытын, ылыспыт сыалгытын-соруккутун толорон, үөрэммит оскуолаҕытын, кылааскытын, учууталларгытын умнубаккыт диэн эрэнэбин. Махтал. Төрөөбүт төрүт тылгытын өрө тутааччы. Махтал Капиталина Семеновнаҕа. Дьаны билигин эһиги сөбүлээн сынньанар пааркаҕытыттан видео сурук кэллэ. Ону көрүөххэйин оҕолор. Видеопарка күрэйдиһитин Сайнаара Трофимовна эһиэхэ сурук суруйан бэлэмнээбит. Күндү үөрэнээччилэр, оскуолаҕытын бүтэрэр олох киэҥ аартыгар үктэнэр үөрүүлээх күҥҥүтүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Идэҕитин сөпкө тайанан, үлэһит үтүөтэ буолан, үрдүк ситиһиилэнэн үүнэ, сайда туруҥ! Махтал Сайнара Трофимовнаҕа. Иккис баһылаабыт тылбыт Россия тыла буолар. Нуучча литературатын уруогар биһигини кэтэһэр Венера Ларионовна. Добрый день, дорогие выпускники! В таких необычных условиях мы проводим последний урок литературы. И тему я взяла следующую. Не выходи из комнаты, не совершай ошибку. Актуальная тема. Литературные герои в самоизоляции. Первый герой, кого мы вспомним, это всем известная героиня сказки «Братьев Гримм» Рапунцель. Как вы помните, ей пришлось жить в высокой башне без дверей и ступеней. Следующий герой – английский писатель Даниэль Дефо Робинсон Крузо. Он провел 28 лет на необитаемом острове. И большую часть из них он был один, вместе с собакой, с попугаем, до того, как к нему пришел Пятница, как он спас Пятницу от дикарей. Великий русский писатель и поэт Александр Сергеевич Пушкин. В 1830 году у него была первая Болдинская осень. Как мы видим, в XIX веке мир перенес шесть эпидемий холеры. И одна из них выпала на осень 1830 года, перед тем, как Пушкин женился на необыкновенно красивой девушке Наташе Гончаровой. И за это время он завершил работу над романом Евгений Онегин, циклами повести Белкина «Маленькие трагедии». Им была написана поэма «Домик в Коломне» и 32 стихотворения. Это был самый плодовитый в творческом отношении период жизни Александра Сергеевича Пушкина. А теперь вспомним нашу любимую сказку, которую мы с вами читали в пятом классе. Это сказка о царе Салтане. Мы помним, как царедворцы лукавые посадили царицу, ее маленького сыночка, в деревянную бочку, засмолили и бросили в море океан. Этот момент. Ну, потом, конечно, все благополучно разрешилось. Александр Дюма отец. Роман «Граф Монте-Кристо». Один из лучших приключенческих романов мировой литературы. Его герой Эдмон Дантес был заключен в замок Ив на острове. Ему удалось бежать, а перед побегом или до побега он познакомился с аббатом Фария, который открыл ему свою великую тайну и помог ему бежать. Теперь вспомним курс 10 класса, роман Льва Николаевича Толстого «Война и мир». Старый князь Болконский, соратник Суворова, находится с княжной Марьей в Лысых горах. Он как бы заключен там, сослан в свою родную деревню и вынужден жить безвылазно там. И, провожая сына в армию, он говорит ему, что им написана история суворовских войн, и что он назначает стипендию тому, кто ее продолжит, и лучшим военным. Конечно, и писатели долго находились, можно сказать, в заключении. Николай Гаврилович Чернышевский около 12 лет провел в городе Вилюйске, где был для него построен острог. И, будучи в Петропавловской крепости, он написал и издал роман «Что делать?». В Якутии было сослано много писателей, именем одного из которых названа улица Александр Бестужев-Марлинский. Им тоже написано немало произведений в период якутской ссылки. И заключить я хочу строками из стихотворений Иосифа Александровича Бродского. Обычно последний звонок у нас проводился 25 или 24 мая, в день рождения Иосифа Бродского. Это один из моих любимых поэтов, поэтому я часто говорила на последних уроках о творчестве Бродского. Сегодня тоже не исключение. Он был в геологических партиях в Якутии, был осужден в советское время за тунеядство и тоже был сослан, правда, в деревню Норинское, это не в Якутии, на русском севере, и потом вынужден был эмигрировать. И сейчас многие в России обращаются к этому его стихотворению. «Не будь дураком», пишет лауреат Нобелевской премии, «будь тем, чем другие не были. Не выходи из комнаты, то есть дай волю мебели, слейся с лицом с обоями, запрись и забаррикадируйся шкафом от хроноса, космоса, эроса, расы, вируса». Такое пожелание оставляет вам лауреат Нобелевской премии Иосиф Бродский. И мое пожелание такое. Не печальтесь, как писал Пушкин, день веселья, верь, настанет. И пусть эта весна будет для вас болдинской весной, это лето болдинским летом, а лето поступления в высшие учебные заведения болдинской осенью. Пусть и весна, и лето, и осень пройдут у вас благотворно, плодотворно и счастливо. Спасибо за внимание. Дорогая Венера Ларионовна, учитель наш чудесный. С вами очень интересно. Мы спасибо говорим и от души благодарим. И желаем всей любовью вам отличного здоровья. И поклон наш до земли, а в душе всегда весны. Сегодня мы прощаемся со школой. И от всего сердца хочется поблагодарить вас за благородный труд, терпение, умение выслушать и чудесные годы с увлекательными литературными произведениями. Мы поздравляем вас с последним звонком и желаем огромного человеческого счастья и новых достижений в нелегком педагогическом труде. Махтал. Дьэ билин оҕолорбутун сэргэхситэ таарыйа оҕолорго тылла биэриэххэ Лияттан саҕалаан баһаалыста оҕолор. Үтүмэн үтүө күн буолуохтун күндү убаастыыр, сыаналыыр, күндүтүк саныыр биһиги гимназиябыт директора Валентина Семеновна уонна завучтара Марьяна Васильевна, Светлана Алексеевна, Анна Константиновна. Быйылгы үөрэх дьылын выпускниктарын аатыттан буолла. Биһиги биһиги уҕараабыт болҕомтоҕо да иһин айар-тутар үлэҕитин сыралаах үлэҕитин сиэрдээхтик сыаналаннын. Так, халхыы бардыбыт оҕолор. Алина. Махтал. Күндү Лия, Ирина Егоровна, хаҥар олорор оҕолор онно техническэй туохтар таҕыстылар. Кэрэ Күндү Алина. Ирина Егоровна, 2009 сыл балаҕан ыйын бастакы күнэ. Сэрэнэн үктэнэн, сибэкки дьөрбөтө, саҥа суумка тутуурдаах, ийэбит илиитин күүскэ сиэтэн, билбэт эйгэбитигэр гимназияҕа киирбиппит. Бастакы сирдьиппит эн буолбутун, ааҕарга, суруйарга үөрэппит учууталбытын наар саныыбыт. Билигин улаатан баран эриллэн көрдөххө, мэник-тэник оҕолору түмэн үөрэтэр түбүктээх күннэр ааспыттар. Санааҕын ууран, сүрэххэр чугас ылынан оскуола эйгэтигэр киллэрбит бастакы учууталбытыгар махтал бастыҥа. Учуутал идэтигэр бэриниилээх буолан үлэлии сылдьаргыттан үс сүрэхтэн үөрэбит. Кэскиллээх дьоллоох олоҕу, ситиһиилээх үлэни баҕаран туран махтанабыт. Слава. Күндү Мария Владимировна, гимназия диэн тугун ханныгын билэн сытар хайаан, киирбит-тахсыбыт уолаттардаах үһүс Б кылааһы эдэр учуутал ылбытын, үөрэнэргэ, бэйэ санааны чаҕыйбакка этэргэ, тыынарга үөрэппит аҕа доҕорбут биһигини орто сүһүөххэ атаарбытын, алтыспыт күннэрбит оҕо саас түгэннэргэ сайдара, сайдарга олук уурбуттара. Оҕо сааспыт эрэллээх аргыһыгар махталбытын аныыбыт. Оля. Күндү Капитолина Семеновна, Сайнаара Трофимовна, Надежда Егоровна уонна Күндэлиинэ Трофимовна! Нуучча, омук тылын билэрбэр олук уурбут, төрөөбүт тылым учууталлара. Эһиги ийэ тылынан киэҥ туттар санааны иҥэрэн, куппут-сүрбүт бөҕөргөөн оскуолатааҕы сааспыт ааһан, олох киэҥ эйгэтигэр үктэнээри туран бигэ эрэллээхпит. Бу дьалҕаннаах үйэҕэ ханна да тиийдэрбит, хааммытыгар иҥмит тыл сүрэхпитигэр илдьэ сылдьыахпыт, эһигини үтүө тылынан ахтыахпыт. Инники олоххутугар эһиги баар буолаҥҥыт ийэ тыл суолтата сүппэккэ, симэлийбэккэ сайда турдун. Сөп, оҕолор махтал тылларын аныыллар үөрэппит учууталларыгар. Дьэ билигин литературабытын Венера Ларионовыгар сылдьан бараммыт, биллэн турар литература нуучча тыла суох хайдах да табыллыбат. Биһиги кылааспытыгар икки учуутал бэһис кылаастан оҕолорбутун иитэн илдьэ кэллилэр. Онон биһи билигин тылы биэрэбит Татьяна Николаевнаҕа уонна Сардана Николаевнаҕа. Пожалуйста. Дорогие выпускники, дорогие гимназисты, поздравляю вас с праздником последнего звонка. Этот праздник всегда необычный, волнительный. Необычный он вдвойне в этом году. Мы с вами, ребята, сидим по разные стороны экранов. Но несмотря ни на что, я хочу пожелать вам самое главное – здоровье. Остальное у вас будет. Впереди вас ждет яркая, интересная, насыщенная студенческая жизнь. Единые государственные экзамены являются лишь одним жизненным испытанием, которое предстоит вам пройти. Я знаю, я верю в это. Вы их пройдете успешно, достойно имени гимназиста. Я желаю вам творческих взлетов, свершений, открытий, исполнения жизненных целей. Будьте всегда счастливы, будьте всегда здоровы, дорогие гимназисты. В добрый путь, в добрый час. Дорогие Сардана Николаевна и Татьяна Николаевна, о, великий русский язык, ты для нас иностранный язык. Как дивные звуки льются, слова чудом в взор вьются. Но вы научили нас этим азам, за что благодарны мы вам. Всегда верный вам выпуск 2020. Сөп, салхы Сардана Николаевна хоһоонун истиэхпит билиҥи. Дорогие мои ученики, прозвенели, пролетели ваши школьные деньки, оглянуться не успели, вы уже выпускники. Пробил час, пора настала достигать больших побед. Предстоит дорог немало, пусть горит зеленый свет. Всем удачи и терпения, высших баллов всем, ура! Счастье ждет, долой сомнения, всем ни пуха, ни пера. Чахчы даҕаны билиҥҥи кэмҥэ барыбытыгар ни пуха, ни пера диэн тыл суолталаах. Омук, омуктары кытта алтыһар кыах биэрбит английскай тылы үөрэппит учууталларбыт ааттарыттан Наталья Лукинична эҕэрдэтэ кэллэ. Күндү үөрэнээччилэрим, мин эһиэхэ кэлэр олоххутугар дьолу-соргуну, үтүөнү, ситиһиилэри баҕарабын. Бу оскуолаҕытын бүтэрэҥҥит эһиги улахан дьон буолаҥҥыт ситиһиилээхтик үөрэххэ туттаран киирэн, үөрэнэн, улахан дьон буолан дойдугутугар туһалаах дьоннор буолуохтара диэн эрэнэбин. Гимназияҕытын олох умнумаҥ, саныы сылдьыҥ, үөрэппит учууталларгытын, оскуолаҕытын. Мин эһигини оттон бу английскай тылыгар аан дойду омуктарын биир бастыҥ тылларыгар хайа сатыырбынан үөрэтэ сатаатым уонна ол туһалаах буолуо дии саныыбын. And dear students, be healthy, wealthy, successful and happy. Күндү төрөппүттэрим, эһигини барыгытын бу үтүөлээх үчүгэй күнүнэн, оҕолорбут улааппыт күннэринэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Барытыгар ити курдук ситиһиилээх, дьоллоох, соргулаах буоларгытыгар баҕарабын. Махтал Наталья Лукиничнаҕа. Английскайдыы хардарар оҕолор баар буолуохтаахтар этэ биһиэхэ. We read the Byron in original and watch an interview with the Queen. After all, we learned English without even leaving our homeland, only because of our teachers, Наталья Лукинична, Дора Егоровна, Надежда Васильевна и Анастасия Васильевна. We can communicate and understand the world around us. We wish you happiness and love, and only good luck will await you ahead. В оригинале Байрона читаем и с королевой смотрим интервью. Ведь мы английский безупречно знаем, не покидая родину свою. Только благодаря вам мы можем общаться с окружающим нас миром и понимать его. Мы вам желаем счастья и любви, и лишь удачи ждут вас впереди. Сөп, маладьыастар, английскайдыы хардарар буолан биэрдибит биһиги, ол аата баһылаабыттар тылы диэн биһи сыаналыыбыт. Салхыы баран иһэбит, онус кылааска талбыт хайысхаларбытынан арахсан үөрэнии киирэр. Опыттаах учууталлар оҕолор ылан үөрэппитинэн, бэрийбитинэн бараллар. Ол киэмпэлэри сүтэрбэккэ күн бүгүн үөрэн-көтөн эһигини уруйдуу кэллилэр Валентина Гаврильевна уонна Валентина Николаевна. Күндү үөрэнээччилэрим, гимназияны бүтэрэр, киэҥ суолга үктэнэр үөрүүлээх күммүт тиийэн кэлбитинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Хас биирдии киһиэхэ олоҕугар аан бастаан буолар түгэннэр хаһан да умнуллубаттар. Ол курдук миэхэ төрөппүккэ оҕом бастакы хардыыта, бастакы хоһооно. Эһиэхэ үөрэнээччилэрбэр бастакы кылааскыт, планшеккыт, маҥнайгы учууталгыт, Инстаграмҥа бастакы лайк, маҥнайгы таптал, сырдыгынан эрэ олоххутун арыаллыыллар. 43 сыл учууталлыыр кэммэр урут хаһан буолбатах ураты онлайн тиһэх чуорааны кытта турабын. Кырдьыгынан эттэхпинэ, үөрүүлээх да, долгутуулаах да түгэн. Ордук кылаас салайааччыларыгар Надежда Николаевна уонна Күндэлина Трофимовнаҕа. Коллегаларбытыгар өйдөһөн бииргэ ситиһиилээхтик үлэлээбиппитигэр махтанабыт. Оҕо сааскыт кэрэ кэмнэрэ биһи гимназиябытыгар аастылар. Оскуолаҕа үөрэммит сылларгыт олоххут биир дьоһуннаах кэрчигэ буолар. Үөрэммит сылларгыт тухары бэйэҕитигэр элбэх туһалааҕы иҥэриннигит, араас тэрээһиннэргэ кытынныгыт. Оҕолорум күн бэҕэһээ эрэ 305 кабинеппар араастык, сороҕор айдааран, сороҕор наҕыллык киирэҥҥит бу үөрэнэ олорор курдукпут. Үгүскүт тылга дьоҕурдаах, суоту сөбүлүүр, химияны да интириэһиргиир, араас күрэххэ кыттар аныгы мобильнай оҕолорбут. Сороххут эмискэ лыпыыр талан соһуппуккут, уруоктан күрүүргэ кыра күрүсүнэ эмиэ айыллара. Белайдар химическэй бөлөх оҕолоро Дьаныардаахтык дьарыктаммыт, бэйэбитигэр ордук чугас кыргыттарбытын Лена Протопопова, Эльвира Васильева, Вика Петрова араас таһымнаах олимпиадаларга кыттан призер буолбуттара. Эһигини кытта сылтан сыл ыараан иһэр химия задачаларын, генетическэй связь уравнениеларын суоттаһан бэйэм да сайынным. Бары эмит эһиэхэ экзаменнаргытын ситиһиилээхтик туттаран, үрдүк үөрэх аанын эрэллээхтик арыйаргытыгар. Биология экзаменын үрдүк баалга туттаран, бэйэҕит талан ылбыт үөрэххитигэр киирэргитигэр. Таняны Виканы, Эльвираны уонна Ленаны истиҥник таптыыбыт. Айылҕаны таптааҥ, биология киэҥ эйгэтин кэрэхсээн билиҥ. Бары үөрэнээччилэрим олус иллээххит. Майгыгыт үчүгэйин, кабинеппар, компьютербар көмөҕүтүн наһаа хайгыыбын. Эһи харахпыт ортотугар хайдах улааппыккытын, дьоһун дьон буолбуккутун көрөн үөрэбит. Оҕолорбут эһиил күһүн гимназияҕытыгар аны үөрэнэ кэлбэххит. Куруук туттар эбиэ, ВПР, чиэппэр, уруок диэн тылларгытын переменаны биллэрэр хомускут тыаһын ахтыаххыт. Оттон биһиги суохтурбут буолуо. Баҕарыам этэ Тус-туспа үөрэх суолунан, араас куораттарынан бардаргыт даҕаны бииргэ үөрэммит оҕолорбутун, оҕо сааспыт доҕотторун хаһан да умнубаккытыгар, куруук күүс-көмө, тэрэбил буоларгытыгар. Уонна үөрэммит гимназияҕытын, үөрэппит учууталларгытын хаһан да умнумаҥ, куруук өйдүү саныы сылдьыҥ. Бары баҕа санааларгыт туолуохтара диэн эрэнэбит. Гимназияҕа иккис дьиэҕит аана эһиэхэ куруук аһаҕас. Ким кыыстаммытын, бастакы сессия истириэһин, общежитие олоҕун билбит, үөрэҕин сөбүлээбит, саҥа дьарыктаммыт, бары сонуҥҥутун үөрэ-көтө күүтүөхпүт. Олоххутугар Геннар кэһилиилэрэ буолбатыннар, мутациялар ырааҕынан сыртыннар, мейоз, гаметогенез үлэлэрэ этэҥҥэ аастыннар. Кислородтуу ыраас санаалаах, алмаастыы кытаанах доруобуйалаах, көмүстүү күлүмүрдэс инникилээх, туордуу олоххо активна позициялаах буолуҥ. Чугдаардын чуорааммыт! Күндү Валентина Гаврильевна уонна Валентина Николаевна, медицина киэҥ эйгэтигэр үктэнэрбитигэр элбэх сыраны, бириэмэни анаатыгыт биһиэхэ. Биология, химия кистэлэҥнэрин арыйдыгыт, медик буолар эрэлбитин эптигит. Түгэҕэ көстүбэт наукалар истэрин чинчийэн-кичийэн үөрэннибит. Эһиги сыралаах үлэҕитин сыаналыыбыт уонна махтанабыт. Эриэккэс учууталларга түбэһэн дьоллоохпут дэнэбит. Инникитин уһун доруобай олоҕу, үөрэххэ баҕалаах ыччаты, убаастабыллаах күндү дьоммут Валентина Гаврильевна уонна Валентина Николаевна, эһиги биһиэхэ ийэлиин истиҥ сыһыаҥҥытыттан үөрэх олох туһунан иһирэх кэпсэтиилэрбититтэн күүс ылан инники суолбут устун эрэллээхтик хардыылыахпыт. Өссө төгүл учууталларбытыгар барҕа махтал тылларын этэбит. Сөп, мин оҕолор ааттарыттан эмиэ махтанабын. Валентина Гавриловна уонна Валентина Николаевна түөрт оҕону биэбэйдээн олох төрөппүт оҕолору курдук илдьэ сылдьаннар күнүстэри-түүннэри үөрэтэн бэлэмнээн кэллилэр. Онон эрэниэххэйин оҕолорбутугар бэлэмнэммит үөрэхтэригэр киириэхтэрэ диэммит. Үгүс оҕо долгуйар уонна ыарырҕатар предмета математика. Икки араас экзаменнаах буоламмыт, икки бөлөххө арахсыыга алта оҕобут Раиса Константиновнаҕа үөрэннилэр. Дьоҕус дьиэ кэргэн условиятыгар сылдьан экзаменнарын ситиһиилээхтик туттарарга бэлэмнэннилэр. Билигин математика уруогар ыҥырабыт. Раиса Константиновна икра туохун холбуубун или Күндү үөрэнээччилэр, учууталлар, төрөппүттэр, эһигини бүгүн долгутуулаах бу тиһэх чуораан бырааһынньыгынан истиҥник эҕэрдэлиибин. Хаһан да буолбатах түгэн да буоллар, эһиги этэрим курдук бу ыарахаттартан чаҕыйбакка, бука бары баҕа санааҕыт туоларыгар эрэллээхтик, дьулуурдаахтык дьарыктанан, баҕалаах үөрэххитигэр киириэххит диэн эрэнэбин. Эрэнэн туран математика уруогар ыҥырабын. Бүгүн биһиги эһигини кытта көрүөхпүт суолталаах биһиэхэ анаммыт чыһылалары саамай сөбүлүүр геометрическэй фигураҕытын ааттаан эрэ оҕолор. Ханнык фигураны сөбүлүүгүтүй? Звуккутун холбоон. Круг. Круг, да? Өссө Прямоугольный треугольник. Сиреметрий фигуралартан сөбүлүүр фигуралааххыт дуо? Трапеция. Параллелограмм. Так, мин буоллаҕына бу хаамай сөбүлүүр фигурабын эһиэхэ көрдөрөбүн. Тугуй бу? Ханнык фигураный? Сфера. Шар, да олор. Бу шар. Шаар аан дойду биһи бары аан дойдуга сиргэ олоробут. Сирбит быһыыта шаар. Так манна буоллаҕына эһи көрөргүт курдук чыыһылалар суолталаах чыыһылалар бааллар эһиэхэ сыһыаннаах. Холобура бу дьэ 209 таннары көстөр да оҕолор. Таннары ээ маннык көрдөрүөххэ. Сөп сөп сөпкө көстөр. 209 А? Эргитин наоборот көтүп Наоборот эргитти да? Аха. Так. 209 туох суолталааҕый биһиэхэ? Иһэ кабинекка. Вот, бу икки сылы быһа үөрэммит кабинеккыт. Иккис этээскэ турар кабинет. Дьулуурдаахтык наһаа үчүгэйдик үөрэммит кабинеккыт. Дальше көрөбүт. Бу туох кругтарай? Икки уон биирис кылааһа. Круги Эй ким диэн ааттанар этэй? Чэ бу математик математика олимпиада куруктара круги эйлера. Манна иһи көрөҕүт икки кылаас алтыһыытын. Бу хас оҕонуй? А? Хас чыһыны көрөҕүтүй? Он биир. 11. Бу кимнээҕий? 11. 11-и саа оҕолоро. Базовай гуманитарный кылааска үөрэммит аа оҕолоро. Бу хас чыһыны көрөҕүтүй? Алта. Алта бу кимнээҕий? Б класс. Б класс. Бу Бу икки кимнээҕий? 11 кылааска киирбит. Баар эрээри биһитини кытта базовай туттарар икки оҕо. 11 кылаас оҕолоро. Кимнээҕий? Петялаах. Петя уонна Луковцев Эрхан. Чэһи туспа да үөрэннэргит бииргэ дальше көрөбүт. 205 2 диэн туох буолуой оҕолор? Бу туох чыһылатай? Хаамай элбэх туох буолуой бу эһиэхэ сыһыаннаах уонна миэхэ сыһыаннаах? Бу туох ахсаанай? Икки сыл устата биһиги Улаханнык хорсуннук эппиэттээн иһин оҕолор. Дьэрэ, икки сыл устата биһиги үөрэммит уруокпут ахсаана. Ото бу сүүрбэ диэн тугуй? Сүүрбэ диэн карантиҥҥа олорбут көтүппүт уруоктарбыт ахсаана. Көтүк. Ага, так, дальше көрдүбүт. Бу сүүрбэ ивы диэн туох булуй? Өстөр да? Өстөр, аха. Сүүрбэ ивы диэн тугуй? Вариант. Сүүрбэ диэн тугуй оҕолор? Эһиэхэ сыһыаннаах быйылгы? Эһиги бүтэрэр сылгыт. Онтон ивы диэн мин ааспыкка эһиэхэ эппитим. Эһиги бары Туох буолаҕытый? Выпускниктар. Историческай выпускниктар буолаҕыт быйылгы. Хаһан да буолбатах историяҕа киирдигит. Историяҕа киирэн эһиги историческай выпускниктар аатыраҕыт. Онон биһи итини хаһан ханнык сыллааха бүтэрбит? Ээ, били бүтэрбит 20 сыллаах историческай выпускниктар диэн ааттыахпыт. Аны бу көрөҕүт, бу тугуй? Туох бэлиэтэй? Бесконечность. Ити курдук киһи дьоҕура, сатабыла, билиитэ, муҥура суох, үрдүк халлааҥҥа бесконечность курдук бара турар. Онон эһи билиигитин, сайдыыгытын, муҥура суох сайыннарыаххытын сөп. Уонна бу тоҕо сир шарын уруһуйдаатым диэтэххитинэ, эһиги аан дойдуну аан дойду муннугар ханнык баар муннукка тиийэн үөрэниэххитин, олоруоххутун, үлэлиэххитин сөп. Онон бу эһиннигитигэр аан дойду баһылыыр шаара. Итини этэн тураммын кылгас бэйэм алгыспын аныыбын. Сыралаах сыалгыт ситиһиилэннин, саҥа сүүрээҥҥит силигирдин, Сайаҕас сиэргит самныбатын, сыыһа сырыыны сылдьыман, сүнньүлээх суолгутун сүтэримэн, саппаҕырбыт санаанан салайтарыман, сарсыҥҥыгыт сайдан сыдьаайдын, саргыгыт сарпалаан сандаардын. Сарпалаан диэн туох тылый оҕолор? Сахалыы сарпалаан диэн всеми цветами радуги олоххут барыта сарпалаан сыдьаайдын. Ол аата туох баар дьолгут, олоххут барыта дьикти буоллун диэн тураммын эһиэхэ кыракый музыкальнай эҕэрдэлин аныыбын. Ой, техникабыт кыратык подведи гынар. Дьэ, билигин. Уу. Мгм. Иһиллэр да? Суох, музыка иһиллибэт. Кэллэ, кэлэн эрэр. Туран үҥкүүлээ. Превращается в теплое лето, и школьные дни завершают свой путь. А детство останется теплое где-то, и будет нам жаль, что его не вернуть. Нам школа веселые дни подарила, у каждого был свой любимый урок. Во взрослую жизнь школа дверь нам открыла, звенит наш последний звонок. Доброй памятью мы школы помнить будем. Будем знать, что есть на свете уголок, где всегда нам рады школы не забудем. И последний звонок. Добрый путь, ребята! Махтал, Раиса Константиновна. Убаастабыллаах Раиса Константиновна, биһигини 10-11 кылаастарга алгебра уруогар элбэх киэҥ билиини биэрбиккэр, интэриэһинэй уруоктары ыыппыккар, ирдэбиллээхтик үөрэппиккэр махталбытын тиэрдэбит. Билии киэҥ аартыгар өссө даҕаны айымньылаахтык үлэлииргэр, элбэх оҕону үөрэххэ-билиигэ уһуйаргар баҕарабыт. Раиса Константиновна быйыл бииртэн эрэ хомойор, тоҕо базовайы тохтотон кэбистилэр диэн. Кини эһиэхэ улаханнык эрэнэн сылдьыбыта, бары түөккэ-биэскэ суруйуохтара диэн кэтэһэр этэ. Онон все впереди диибит эмиэ. Английскай тылы баһылаабыт, ахсааны туһана үөрэммит оҕолор аны атын дойдулары көрөбүт. Маршруппутун Тамара Владимировна бэлэмнээтэ. Пожалуйста. Дорогие наши выпускники, выпускники 2020 года Якутской городской национальной гимназии. Свое пожелание в этот самый теплый день я бы хотела начать с высказывания великого мореплавателя Христофора Колумба. Еще в XV веке он говорил, что ты никогда не пересечешь океан, если не наберешься смелости покидать свой берег. И вот действительно этот берег для вас сегодня – это наша гимназия, в котором вы проучились 11 лет, где с вами поработали много учителей. За 11 лет для вас прозвучало более 25 тысяч школьных звонков. Вы просидели 12 500 уроков. Вы прочитали 152 учебника, где полистали а свыше 25 тысяч страниц. Сегодня в России заканчивают среднюю школу 682 тысячи учащихся. В Якутии 7948, и вы одни из них. В России и в Советском Союзе праздник последнего звонка начали отмечать в 1948 году. И вот 72 года для всех выпускников страны да звучит последний звонок. И для вас этот день тоже оказался очень необычным. Тем не менее, сегодня перед вами открываются очень много дорог. И ваш берег, ваша гимназия провожает вас на добрый, в добрый путь. Вы покидаете нашу школу, вы покидаете многие, даже наш город, нашу республику. И поскольку я учитель географии, и для вас я вела уроки географии Якутии, я бы очень хотела, да чтобы да вы учили географию Якутии, знали и уважали историю Якутии, да чтобы вы постоянно возвращались к географической карте Якутии. Это язык современного человека. Географическая культура – это сегодня очень важно. Это знание не только вот этой карты, которая перед вами, да, географический язык сегодня очень важный, потому что вся экономика – это география, вся геополитика – это география, а вся история – это тоже география. Ол иһин мин бүгүн үөрэнээччилэрбэр сахаҕыт сирин үөрэтиҥ, наһаа элбэҕи билбэппит диэн эһиги быйыл эмиэ өйдөөбүккүт. Такинньэ гынан Саха сирин туһунан кинигэлэри, та Саха сирин картатын, Саха сирин историятын хос-хос хатылаан үөрэтэн уонна дойдугутугар сахаҕыт сиригэр туһалаах дьон буолуоххут диэн эрэнэбин. И в заключение хочу сказать ну, одну притчу. Говорят, что однажды ехал рыцарь отважный в дождь и в зной, и ночную прохладой. Он с коня не слезал, он повсюду искал золотую страну Эльдорадо. Так состарился он, и рассеялся сон. Охватила героя досада. Когда же он не смог, почему он не смог отыскать он дорог в золотую страну Эльдорадо? Но однажды перед ним вдруг предстал пилигрим, путник в белом, нездешний. «Странник, — сказал рыцарь, — ты нигде не встречал золотую страну Эльдорадо?» И услышал ответ. «За вершинами лет, там в долине теней ждет награда тебя, тех, кто вечно в пути и кто хочет найти золотую страну Эльдорадо. В добрый путь, и чтобы каждый из вас нашел свою золотую страну Эльдорадо. Махтал Тамара Владимировнаҕа. Тимур эппиэт тыллаах буолуохтаах этэ. Күндү Тамара Владимировна, Ирина Климентьевна, төрөөбүт алаастан саҕалаан аан дойду континеннарын, климатын, баайын, историятын, сайдыытын биллибит ини, билбэтибит ини. Эһигини сиэттиһэн уруоктан уруокка бүтэһик чуорааҥҥа кэллибит. Бүгүн интернет үйэтигэр уруок иһинэн аан дойдуну көрөн, истэн кэлэбит. Дьикти сирдэргэ сирдьит буолбут учууталларбытыгар барҕа махтал аныыбыт. Сөп, гимназиябыт биир уратыта бары предметтардыын тэҥ ирдэбиллээх физкультура уруога буолара. Манна форма, норматив булгуччу хас биирдии оҕоттон ирдэнэр. Туһата оҕо тутта-хапта сылдьарыгар, бэйэтин кыанарыгар уонна доруобуйата тупсарыгар. Биһиги спортсмен учууталларбыт Татьяна Леонидовна уонна Павел Михайлович үчүгэй сонуннаах кэллилэр. Үөрэнээччилэрим, эһигини бүтэһик чуораан үөрүүлээх, долгутуулаах күнүнэн ис сүрэхпиттэн иэйэн туран эҕэрдэлиибин. Маҥнайгы кылаастан саҕалаан учууталларгыт, төрөппүттэргит эһигини көрөн-истэн, иитэн-такайан, үөрэтэн, сүбэ-ама биэрэн, хомолтолоох да, үөрүүлээх да күннэргитин тэҥҥэ үллэстэн, үтүө дьон буоларгытыгар сыраларын уурдулар. Үөрэммит кэмнэргит хас биирдии күнэ-дьыла барыта эһигини инники олоххутугар бэлэмнээтилэр. Ылбыт билиигитин, үөрэххитин сөпкө туһанан, салгыы сайыннаран, инники күөҥҥэ сылдьыҥ. Үлэ үөрэх аргыстаах, үүнэр үрдүк аналлаах, эрчимнээх сүрэхтээх, кэскиллээҕи кэрэхсиир, ыллыктааҕы ырыҥалыыр, ылсыбыккытын ыһыктыбат, санаабыккытын саргылыыр, чулуу дьон буолуҥ. Бигэ көнө сүрүннээх, бастыҥ талыы майгылаах дьоһун-мааны дьон буолуҥ. Үөрүүгүтүн үллэстэр, эрэйгитин чэпчэтэр үгүс үтүөкэн доҕордонуҥ. Кэрэни эрэ кэрэхсээҥ, үтүөнү эрэ түстээҥ, үйэлээҕи үксэтин диэн алгыс мааны тылларын эһиэхэ аныыбын. Уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ мин наҕараадалары туттартыырбын көҥүллээн. Наҕараадаланар Министерство спорта Российской Федерации, Министерство спорта по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия награждает бронзовым знаком отличия Всероссийского физкультурного спортивного комплекса «Готов в труде и обороне» пятой ступени Игнатьеву Туяру Степановну. Туяраҕа бу наҕарааданы биһиги аттестат ыларарыгар тэҥинэн туттарыахпыт. Наҕараадаланар серебряным знаком отличия Всероссийского физкультурного спортивного комплекса «Готов к труде и обороне» пятой степени Слепцов Айсен Анатольевич, ученик 11 А класса. Айсеҥҥа эмиэ тиксэриэхпит. Инник же серебряный знагынан наҕараадаланар Карпов Сандал Александрович, ученик 11 А класса. Наҕараадаланар Заболоцкай Кирилл Вячеславович Уонна саамай-саамай чулуу кыргыттары билигин ааттаталыаҕым Министерство спорта Российской Федерации награждает золотым знаком отличия Всероссийского физкультурного спортивного комплекса «Готов в труде и обороне» пятой ступени Григорьеву Саяну Тимофеевну. Маннык же золотой знак туттарыллар Чугуновой Амелии Александровне. Уоннаттан бу наҕараадалары оҕолорбутугар хайаан да тиксэриэхпит дии саныыбыт. Бары доруобай буолун, ыалдьыман, экзаменнаргытын олох үчүгэйдик туттарын, туохтан да куттаныман, чугуйуман, барыта үчүгэй буолуоҕа. Көрсүөххэ диэри. Салхыы Павел Михайлович эҕэрдэтин истэбит аны. Үтүө күнүнэн күндү учууталлар, төрөппүттэр уонна оскуоланы бүтэрэр выпускниктар! Эһигини бүтэһик чуорааҥҥытынан эҕэрдэлиибин! Биир кэлим экзаменнаргытын ситиһиилээхтик туттаран, сөбүлүүр үөрэххитигэр киирэргитигэр баҕарабын. Талан ылбыт идэҕитигэр бэриниилээхтик үөрэнэн, үчүгэй үлэһит киһи буолан үүнэн тахсын. Эһиги иннигитигэр киэҥ суол арыллар. Айыҥ-тутуҥ, тус бэйэҕэ саҥа суолгутун тэлэн, куруутун иннигит диэки хардыылаан иһин. Киһи буолан килбэйиҥ, саха буолан сандаарын. Махтал. Олоххо бэлэмнэнии билиини эрэ ылааһын татым, итэҕэс да диэххэ сөп. Ол курдук бэйэтин сатаан сааһыламмат, ис туругун көрүммэт киһи олоххо ыарахаттары көрсөрө үгүс. Бу өттүбүтүн өйүүллэр психолог идэлээх учууталларбыт. Анна Викторовна кэс тылын истиэҕин. Үтүө күнүнэн күндүк выпускниктарбыт! Бу үөрүүлээх күҥҥүт үүнэн кэлбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна маннык курдук 100 баалга экзаменнаргытын туттараргытын, баҕарбыт үөрэххитигэр киирэргитин уонна чэгиэн-чэбдик олоҕу, дьоллоох буолун, соргулаах буолун! Убаастыр учууталларбыт өссө биир сменаны атааран эрэҕит. Но эһи хамаандаҕытыгар Жирготов Петр Петрович суох буоллаҕынан итэҕэс курдук саныыбын. Онон мин билигин тылы биэриэхпин баҕарабын Петр Петровичка. Пожалуйста. Күндү выпускниктарбыт, бүгүн кэтэһиилээх тиһэх чуораан күҥҥүт. 11 сыл тухары хас да тыһыынчаттан тахса хомус чуорааммыт тыаһын истэн кэллигит. Мин эһигитини сэттис кылаастан үөрэтэн иитэн саҕалаабытым. Уолаттар мэник, кыргыттар эппиэтинэстээх этигит. Выпускниктарбытын олох киэҥ аартыгар үктэнэр кэмҥэ кэлбитинэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Баҕарабын экзаменнаргытын ситиһиилээхтик туттаран, талбыт идэҕитин баһылыыргытыгар. Банкеткыт урукку выпустартан атыннык ааһан эрэр диэн хомойуман, оскуолаҕытын умнуман, кэлэ-бара сылдьаарын, бэйэ-бэйэҕитин өйүү, сүтэрсибэккэ сылдьаарын, мээнэҕэ эппэттэр, ким доҕордоох, ол дьоллоох. Эҕэрдэни кытта учууталгыт Жерготов Петр Петрович. Сөп, махтал Петр Петровичка диэри билигин оҕолору истиэххэйим. Убаастабыллаах Татьяна Леонидовна уонна Павел Михайлович, махтал буоллун эһиэхэ, эһигинниин биһиги чөл доруобай буоларга, иллээх-эйэлээх, бөлөҕүнэн үлэлииргэ элбэххэ да үөрэннибит. Толук уурбут сыраҕыт инникитин да туһалыа, баҕарыа этибит эһиэхэ элбэх дьоҕурдаах үөрэнээччилэри, үгүс элбэх ситиһиилэри, тус олоххутугар дьолу-саргыны. Дорогие Лидия Альбертовна и Анна Викторовна, кто в школе успокоит и подскажет, как нам быть? Ну, конечно же, наши психологи. Удивительное дело, с каким бы настроением мы бы ни зашли в ваш кабинет, выходим совсем другими людьми. Хочется поблагодарить вас за ваше бесконечное терпение и мудрость, за вашу светлую веру в нас и в наше и ваше чуткое отношение к нашим проблемам. Пусть же в вашей жизни тоже будет тихо и спокойно. Убаастыбаллаах учууталларбын Иван Петровиһы, Петр Петровиһы, Валентина Георгиевнаны бүтэһик чуораан хомус тыаһынан күнүнэн эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Эһиги аныгы үйэ интернет ситимигэр муммат курдук чиҥ билии, көрүү биэрбиккитигэр олус махтанабыт. Баҕарабыт эһиэхэ үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, кытаанах тимир курдук доруобуйаны уонна дьоллоох олоҕу. Сөп, Павлик билигин эмиэ улуустан киирэн кыттыһа олорор. Интернети бэрт үчүгэйдик үлэлээтэ. Бииргэ үлэлиир учууталларым бириэмэ булан, сэниэ хомунан бу уустук кэмҥэ оҕолор үөрэхтэрин ситимин быспакка кэллигит. Бүтэһик туораан бырааһынньыгар киинэ устар дьонтон итэҕэһэ суох оҥоһуллубут видеороликтар, саҥа платформаны туһанан видеоуроктар көһүннүлэр. Махтал маанытын этэбин, идэҕитигэр бэриниилээх коллегаларбар. Бу курдук гимназия үлэһиттэрэ олоҕу кытта бииргэ хаамаллар. Эһиэхэ махтал тылларын аныыллар кылааспыт оҕолоро. Күндү Наталья Николаевна, Данил Михайлович уонна Иван Петрович, бэйэҕит идэҕитигэр олус бэриниилээхтик, ис дууһаҕытыттан кыһаллан, физика диэн ыарахан предмеккэ үгүс сыраҕытын анаан биһиэхэ тиэрдэҕит. Баҕарабын, баҕарабыт үрдүк ситиһиини, дабайыыны, иннигит хоту эрэллээхтик баран иһин. Оҕолор сразу холбонон иһин. Астрономия курдук интэриэһинэй предмеккэ билиигэ-көрүүгэ угуйбут күндү учууталбытыгар Николай Николаевичка махтал! Үтүөҕэ, сырдыкка, үрдүккэ уһуйар, үөрэтэр, иитэр идэлээх, ытыктыыр учууталбытыгар Феликс Анатольевичка махтал тылларын аныыбын. Эһиги сүрэххит сылааһыгар угуттаан, сыараҕытынан сылбаҕытын ууран биһигини хомуска оонньуурга үөрэппиккитигэр, саха музыкатын алыбыгар куустарбыккытыгар, олоххо бэлэмнээх дьон буолан тахсарбытыгар олук ууран, эр киһи сатабылларыгар уһуйбуккутугар муҥура суох махтал! Күндүтүк саныыр учууталбытыгар Сахая Петровнаҕа биһиги он биирис кылаас аатыттан сайаҕас сыһыаҥҥытын, ахсаабат кыһамньыгыт иһин улахан махталбытын тириэрдэбит. Уважаемая Надежда Николаевна, сегодня для нас особый день. От себя и от имени нашего класса хочется выразить огромную благодарность профессионалу своему делу. Практически ни одно мероприятие в школе не проходит без участия хореографа. Хочется пожелать крепкого здоровья, учеников послушных, чтобы всю жизнь сопровождали только яркие эмоции. Большое вам спасибо! Мы пели хором, кто-то лучше, кто-то хуже, но зато с душой. Но радость музыки могучей пришла к нам радостью большой. Сегодня вам хотим поздравить, благодарность объявить. Мы будем гимном музу славить и будем музыку любить. Оҕолор улааппыттарын көрөн, соһуйан олорор төрөппүт элбэх буолуохтаах. Саҥата суох, саҥа төрөөн тахсыаҕыттан тапталлаах оҕолоргут олохторун көрөн аастыгыт буолуо. Минньигэс кэмнэри санаан ытамньыйан, сүрэххит нүөлүйэн ыллаҕа. Бары төрөппүттэрбэр ис сүрэхпиттэн махтаныахпын баҕарабын. Көмө, өйөбүл, сыанабыл диэни кылаас салайааччы буоларым быһыытынан билэн кэллим. Өссө төгүл оҕолорбут бэлиэ күннэринэн эҕэрдэлиибин уонна төрөппүт оҕолорбутун салхыы атахтарыгар туруораргытыгар күүскүтүн ууруоххут диэн эрэнэбин. Бары төрөппүттэр ааттарыттан видео эҕэрдэ кэллэ Сусоев Александр Владимировичтан. Көрүөххэйин. Күндү оҕолорбут, кэскилбит, күндү убаастыыр учууталларбыт уонна төрөппүттэр. Үксүгүт даҕаны сөбүлэһэрэ буолуо, биһиги оҕолорбут бэҕэһээ кэриэтэ оскуола бастакы боругун атыылаабыттара. Өйдөөн көрбүппүт, номнуо 11 сыл элэс гынан ааспыт. Билигин биһи оҕолорбут Саха сирин чулуу гимназиялартан биирдэстэрин Якутскайдааҕы национальнай гимназия уон биирис кылааһын бүтэрэн эрэллэр. Бириэмэ олус да түргэнник ааһар эбит. Мин үрдээх улахан махтал тылларбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Биһиги бары учууталларбытыгар, оскуола үлэһиттэригэр барыларыгар уонна салалтаҕа. Эһиги кыһамньылаах үлэҕит баар буолан, биһиги оҕолорбут иитиллэн, үөрэтиллэн, такайыллан таҕыстылар. Гимназиябыт сылаас салгына биһиги оҕолорбутугар төһүү күүс буолла. Эһиги баар буолаҥҥыт биһиги оҕолорбут киһи буолалларыгар өссө биир хардыы оҥоһулунна. Күндү оҕолорбут, эһиги олоххут биир сүрүн кэрдиистэртэн биирдэстэрэ түбүктэнэрэ бу кэллэ. Мин эйиэхэ баҕарыам этэ, 11 сылы быһа үлэлээбит үлэҕит үтүө түмүктээх буоллун. Биир кэлим экзамеҥҥитин ситиилээхтик туттарыҥ. Баҕарбыт үөрэххитин талын, туттарсыҥ, киирин уонна баһылааҥ. Олоххут өрүү сыаллаах буоллун уонна ол сыалларгытын өрүү ситиһэ сылдьыҥ. Биһиги эһиги чугас дьоҥҥут, төрөппүттэргит өрүү эһигини таптыыбыт, киэҥ туттабыт эһигиннэн уонна баҕарабыт туох Сөп, оҕолорбут төрөппүт ийэлэригэр, аҕаларыгар махтал тылларын этиэхтэрин баҕараллар. Күндү ийэлэрбитин, аҕаларбытын, эйэҕэс эбээлэрбитин, эһээлэрбитин, ахсаабат кыһамньыгыт, сайаҕас сыһыаҥҥыт, уҕараабат болҕомтоҕут, үгүс элбэх сүбэҕит көмөҕүт иһин махталбытын тиэрдэбит. Биһигитини истэн, өйдөөн, барытын чопчу быһааран улаатыннарбытыгар улахан махтал. Чэгиэн-чэбдик бэйэлээх, үөрүү-көтүү эҥэрдээх, дьол-соргу туһалаах сылдьаргытыгар ис сүрэхтэн баҕарабыт. Сөп, Артем күүтэбит. Дьэ, түмүктүүр мүтүлэрбит чугаһаан иһэллэр оҕолор. Онон мин сэттэ сыл алтыспыт доҕор буолбут оҕолорбор анаан баҕа санааларым онлайн-альбомун бэлэхтиэхпин баҕарабын. Оҕолор. Дьэ уонна биһи үөрүүлээх кылааспыт чааһын түмүктүөхпүтүн баҕарабыт бүтүн Россия үрдүнэн традиционнай колокольчикпыт кыаҕынан. Биһи үлэбит өссө иннибитигэр, өссө да көрсүһэбит уонна бары өссө күүспүтүн түмэн экзамеммытын этэҥҥэ туоруоххайын диэн ыҥырабын. Учууталлары, оҕолору уонна төрөппүттэри барыгытыгар барҕа махтал буоллун. Бэлэмнэспит, көмөлөспүт дьоннорбор уонна биллэн турар тапталлаах оҕолорбор. Көрсүөххэ диэри. Ону таһынан хойутаан да буоллар, биһи Елена Александровнаҕа уонна Анна Семеновнаҕа улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Куруук бииргэ буолбут түгэннэрбитин ахтыахпыт уонна саныахпыт. Үрдэл оҕо биир сомоҕо хамсааһынын уонна үрдүкү сүбэлэлэрэ салгыы таһаарыылаахтык бара турдуннар. Чэгиэн-чэбдик буолун, дьолу-соргуну! Үрдүктэн үрдүккэ, Сырдыктан сырдыкка! Ура! Манан биһиги оскуоланы бүтэрэн арахсар минүүтэбит дьэ кэллэ. Махтал барыгытыгар. Барыта Ким тэҥҥэ да тахсан буоллун. баҕарбаппыт быһыылаах. Өссө көрсүһүөхпүт. До свидания. Баҕар аны До